Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne nemai hechitkeu zie 5 tingkum 2024, bamai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Chhattisgarh State ge DCE hegei lung tenai ze lung ra hanggene publicme je tewkeleu kansuime bau Naxalite, Maoist, kambaime hênamkia sipaime ramme je deng ngga kam de ra hangge governmentme ne hekum peipat kai beibe gene security forcesme ne Naxalite hênamkia sipaime ramme je nggi ze operation tewbe gene tetibe chitkeu hezie 30, dammai tingchu nchat 10 minute 30 aigum hi ge Naxalite, Maoist hênamkia sipai kambaime bau mina hangsekuime je kapchat tuâ ndi de lei ze kacheu de lei. Zai Naxalite hênamkia sipaime bau ze Chhattisgarh State ge Afghanistan kedei ge Taliban hênamkia sipaime ne guâ ze bang nibe gum ze government je peting ketieme ne nggi ze Naxalite hênamkia sipaime du hênamkia sipaime ruage chîngka kesangme bau de lei. Government je nggi ze Chhattisgarh State ge pebâm kecham cham penui ne guâ ze bang ra hangge kaningme bau lei. Zaine North East State Assam Dima Hasao District lungge anui hangge ning hereu ze pezat puipeu chang ze bamme Zeme gu pebau Inter Nianglo Longria Driver Association, INDA gu lo 12 Foundation Day wangchangbe nzenai hechitkeu hezie 4 summai ge Laisong Village Council gu office taki gene Nianglo Longria ge commercial gari, Sumo Cruiser, Eco Van, Tata Mobile Dumper, JCB, auto rickshaw zene kecham chamme teime leine hangge awareness program ze bam gai de lei ze kacheu de lei. Zaine chige resource person chang ze Azang Keliahungbe Riame, President of NLZSU benai former leadersme zai GB melam gene du driversme leine hangge Sampui Serve and Drive kacheube sam gene chuna ting ge traffic gu hingdi tat ze bambe benai driver keime chang rabe tak, zaine hepuiname passengerme je tinggeu rabe tak, meeting kum chang mak ze gari tei mak ra, betedeu benai tewsak meneu lu ze gari kerei mak ra, gari kerei kelo mak ra benai driverme passengerme chang ze bamme du pehî teichî ze tei rabe dedeu ge kecheu gaibe program bam gai de lei ze kacheu de lei. Zaine INDA melam gene du tew ze luneibe sam zaine kiam gai neibe sam ze mimi ge du license ga ze mbei kanruibe commercial gu gari tei mak ra, tewsak meneu lu gari tei mak ra, meeting kum chang mak ze gari teime ra, pehî teichî ra zai driverme benai passengerme du pehî teichî ra hangge lunei de lei ze kacheu de lei. Zai INDA melam gene du pakenabe sam tew ze peichi gai dai ze Nianglo Longria lungge chuna riâ chang ze chau gume mbei kanruibe commercial gari tei lu ze registration tew mak ze lamei chime leine ze du kelo lo ze registration ze tewkam ra lei ze kacheu de lei. Registration tew ra hangge INDA gu General Secretary peu Azang Reitingbe Riame Hangrum kelompeube gu phone number zene 7099655575, rangkeu gai de ra hangge 7099655575, aipau number ge nangnui helak lu bui lei ze du kacheu de lei. Zaine kat gene henai kum nduikeu zie 12 gene 18 lungge anui Zeme gu kantabe pakenabe Zeme Olympic, Zenami, Senapati District ge nta rabe ge du INDA melam tew ze Assam, Manipur zaine Nagaland ge anui Zeme bam leine kat kat ze suikat tewchi ze hegupchi ze bam ra luneibe ziegene Olympic gu gold medalistme leine hangge gold medal ze penui ne lui gai ze sponsor tew gu leibe ze du rangba gai de lei. Zaine INDA gu active member mina hangkat chang ze bambepeu Azang Ngaukam Riame pa keringbe kedeirei ge sau gai lu ze tettibe ziegene pa hangge du pechu penui hekap kaibe tâtew ze condolence service ze du pei gai de lei ze kacheu lei. Zai INDA gu lo 12 Foundation Day program bam ge INDA gu former leadersme ramme, NLZSU gu President, Secretary, Advisoriesme zai host village gu GB Youth gu President, Secretary tewme zai INDA gu members chang ze bamme heram kecham chambe gene du wanggaime ze getuabe sam peichi gai de lei. Sam peichi gaibe Azang Keningkambe Riame, President, INDA. Zai West Bengal, Kolkata, RG Kar Medical Centre and Hospital reheuki ge tattibe keu ge doctor hangge kaketeibe kau mpuimi petingkum 31 kau ze kedui ze deichat ndibe lam gene West Bengal gu Assembly gene tattibe hechitkeu hezie 3 mai ge hingde chuga kesangbe mpuimi ze tew keleu ze kedui di na penui keringbe hezie 10 ne lungge tew'ngga gai nde rabe hingde anti-rape Aparajita Bill ze kai ra hangge kamkeu nchi gai ne lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu hingde kechukbe mpuimi ze kedui ze dei keleu lei dizai na ngkakchat kai nde rabe amend central laws hingde kai railangbe ze Indiaram ge chuna tew za West Bengal ne railangbe rei de lei. Zai North East State Manipur ge kakleube kakbuakbe patbe tew'nsau chilak, pie ze ning tinggeu chilak zai desi ibe teiwang chilak lei dizai na ndaitewbeibe ziegene chuna riâ chang ze central gu forces sipaime ze bam bam rei lau ze Manipur gu BJP legislator Rajkumar Imomi Singh ne central government ze central gu sipaime forcesme ze Manipur gene luto nde ra hangge rang gai lei ze kacheu de lei. Manipur ge kakleube kakbuakbe patbe gene chu ze chuna riâ changbe ge central gene central forces sipaime ze langgaime mina 60,000 riâ la lei ze acheu de lei. Kagene chuna riâ chang Manipur ge kakleube patbe ze pie ze ning tinggeu chilak zai tew'nsau chilak zai desi ibe teiwang chilak dina ndaikau hang lau ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam Dima Hasao District ge National Highway 27peu gari mpuiki kedibe Jatinga benai Harangajao kage chuna ting ge tingsia ze gari mpuiki siap ziegene, zai gari mpuiki kateleube ziegene, gari keritbe mâ mâ mro kedi kedibe pungbe commercial gari ramme leine ze tat nrui ta ra hangge Assam Police sipaime ne nam ze kamton de lei. Zai nam ze kamton dibe chai sui ze penui ne order ze sam peichi gai dai mak tane tat nrui mera lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur Chandel District ge tettibe dammai tingmuî ge Manipur Rifles sipaipeu perunne pe gu gimi ne pechu kap lu ze chai dai di de lei ze kacheu de lei. Petingkum 29 kau lei ze acheu lei. Pe gu duty tabam ge bam hi ne tingmuî nche 9 pi aigum hi ge perunne pechu pe gu gimi ne kap lu ze chai di lei ze officialsme ne nzenai sum mai ge sa lei. Pa perunne pechu gimi ne kap lu ze chai dibe lam ge ndaitew mei kacheube pelam chî desi ra hangge chuna kamet ze investigation lu la lei ze kacheu de lei. Zai Haryana State ge henaikum State Assembly gu election bambe ge Congressme nai Aam Aadmi Party, AAPme hero lu ze nguanta leu gu lei ze kacheu de lei. Zai Guinness World Record ge Marias Branyas kacheube pui kedeirei ge chînglangbe pui petingkum 117 ge chai dibe chângge chuna Japanese mpui rangchî nchâ kakesangbe pui petingkum 116 kau ne chuna kedeirei ge chînglang lei ze kacheu de lei. Zai North Korea kedei gu leader peu pelai sia kakesangbe peu Kim Jong Un ne North Korea kedei ge pe kakge tingrui ze hedui naibe gene mina chang riagumme chai dibe ziegene government tâtewme officials mina hanghingreume keringting tew'ngga gai ndi de lei ze kacheu de lei. Mina hanghimreu government officialsme keringting tat tibe kapaîkeu ge tew'ngga gai ni lei ze South Koreame ne sa lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zai na like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine ze ta de lei, haimena ze kelum.